Mejuah-juah, salom, salam sehat man banta kerina, senina-senina Mamre i bas kekelengen ni Tuhanta Jesus Kristus. Sangap ka sikerajangenta sigejapken, sebab i bas si kugapana pe peralinen kegeluhenta, lit saja tetap jujurken Tuhan kesempaten man banta, guna banci ncidahken kemetedehen ateta ngerembakken diri man baNa, bage pe sikal ateta ndatken kebenaren kataNa. E maka, anem gia pandemi Covid tetap denga jadi pergumulenta, la banci kita bebas jumpa pedempak ayo, tapi pedauh-dauh ingan kundul gia banci kita jumpa ras Tuhan ras ndatken kebenaren kataNa, ras tentuna penembahenta pe man Dibata la sikurangi pujin, kemulian ras kehamaten man baNa. Mari dage senina Mamre si kelengi Tuhan, bengket kita ku bas PA-nta, rende kita i lebe i bas ende-endenta nomor 249, 249, siendeken ayat 1 ras ayat 5. Ajar aku, o Tuhanku, make kata ras pedanNdu, kueteh payo ras sengkuru, kuikutken bas geluhku. Si ngikut pedan Dibata, daten mekerembakenna, pedah kata tangkas kerina, em jadi gelementa. Mata ukur nare bana, gelah perakenda siangka. Adi kuta ikepkepna, tentu malem kal ateta. Si ngikut pedah Dibata, daten mekerembakenna, pedah kata tangkas kerina, em jadi gelementa. Marilah ras kita ersada i bas pertotonta, ertoto kita. O Bapa kami si ni Surga, Bapa si melias dingen perkuah, ipuji sembah kami Kam lalap seh rasa lalap, ras paksa enda reh kami ngataken bujur ku adep-adepenNdu, Tuhan. Sebab tergejap kesangapen si bereken Kam man kami, arah kejuah-juahen ras erbage kiniulinndu kesehaten pe. Seh maka lit ka pe ibereken Kam kesempaten man kami guna ncidahken uga ate kami tetap ngerembakken diri ku Kam, ras mesikel ate kami ndatken kebenaren kataNdu. Lako jadi gelemen kami bas peralinen kegeluhen i bas doni enda. Janah sekali enda e banci icidahken kami, arah Kam jujurken kesempaten kami er-PA. Anem gia, Tuhan, rikutken pergumulen kami genduari la banci kami jumpa pedempak ayo secara bebas bagi si enggo-enggona. Tapi pedauh-dauh gia daging kula kami, Bapa. Tentu tangkas mataNdu natap ku pusuh kami, la ikurangi kami kehamaten ras kemulian si persembahken kami man baNdu. Sebab ersada kap pusuh ras ukur kami er-PA enda. Jenari Tuhan, i bas kami nggargari kebenaran kataNdu arah bahan PA kami i duru Pustaka Si Badia. KesahNdu si Badia nampati kami, gelah tangkas dage man kami kebenaran kataNdu e, guna ialoken ras ipakeken kami bas peralinen kegeluhen kami enda, seh maka itandai kami diri kami i adep-adepenNdu, e maka kalak si enggo ibebasken Kam, tapi pebebasen e ipakeken kami alu ertanggung jawab man baNdu saja, Bapa. Padahal Kam pe perukun-perukun kami si la ngena ateNdu sekerina si ngaku kami, dingen Kamlah dage si bereken kebenaran kataNdu man kami arah PA enda. Kami kerina anak-anakNdu enggo sikap ngalokensa. Reh kami ku Kam arah Tuhan Yesus Juru Selamat kami. Amin. Senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan, nats si jadi bahan PA-nta sekali enda ibuat i bas dua bagin, si pemena e me 1 Korinti 6 ayat 12, bage pe kari 1 Korinti 10 ayat 23 seh 24. Mari siperdiateken sada-sada nats enda, si pemena 1 Korinti 6 ayat 12, nina bagenda. Banci jadi lit si ngatakenca, "Bebas kap aku ngelakoken kai pe." Payo nge min, tapi labo kerina erguna. Aku pe banci nge kukataken, "Bebas kap aku ngelakoken kai pe." Tapi la kupelepas kai pe ngkuasai aku. Si peduaken 1 Korinti 10 ayat 23, 24, nina bagenda, "Lit kalak ngatakenca kai pe banci ilakoken. Tuhu, tapi labo kerina erguna. Kai pe banci ilakoken, tapi labo kerina pehuliken. Ola ise pe ngukuri untung man bana saja, tapi inget pe ngukuri untung kalak si deban." Enda me kata enda, sekali enda topikta enda ibabai kita rukur kerna kebebasen si ertanggung jawab. Metedeh kal ate Tuhan arah bahan PA-nta enda sekali enda, gelah kerina kita Mamre ngeteh pengajaren Paulus kerna kebebasen selaku kalak Kristen, i bas muat keputusen ras erlagu langkah si mehuli. Bage pe ngasup ka kita mereken prinsip-prinsip si payo man anakta i bas makeken teknologi informasi, TI. Mejuah-juah, salam sehat man banta sekali nari, Mamre si nikelengi i bas Tuhan Yesus Kristus. Sada keadaan si tentuna la kal bagi ukurta e me litna rasa keteriketen, keterpenjaraan mungkin lebih tangkas, lebih tepat ipakeken. Melala erbagena erbahanca kita merasa terpenjara. Aturen-aturen yang terlalu mengikat pe banci siakap jadi penjara man banta. Atau erbagai-bagai keterbatasan bas dirinta pe. Baik secara, ya, kadang-kadang ekonomi si bergelumbang enda, secara materi pe, ku je ate, la cukup gegehta misalna, e pe bentuk keterpenjaraan kam, bage kin. Ras melala kal si menjagan siakap. Seh maka lit rasa keterikatan, lit rasa keterpenjaraan. Labo enak siakap e bage kin. Tapi alangkah indahnya adi kita bebas, bebas erkai pe. Ku je ate dorek, bage ate dorek, bage min ate dorek. Seh kal riahna e bage kin. Jadi, adi hal si enda si pejangjang i bas kegeluhenta, maka rikutken nats PA-nta, kota Korinti adalah suatu tempat yang mungkin bisa menjamin lebih luas kebebasen si banci sidalanken i tengah-tengah doni enda, baik dari segi tingkah laku, moralitas, bage pe perbahanen-perbahanen si deban, bage pe ndatken keperlun-keperlun geluh sedemikian rupa, Banci nge anem gia secara hakikinya pasti lit nge lalap keterpenjaraan i bas kegeluhen enda, senina Mamre si kelengi Tuhan. Saja engkai maka i Korinti banci iakap e memberikan kebebasan si lebih luas, sebab katakanlah secara perilaku, moralitas, i bas pergaulen, sentabi man banta Mamre, bagem isingetken, maka i bas kota Korinti yang adalah kota metropolitan pada zamannya, kota perdagangan, bahkan kota industri juga, jelma persimpang siur, ras pusat penyembahan dewa-dewi, salah sada justru dewi si i ja penembahenna justru labo saja mengizinkan, tapi pe menyuruh untuk melakukan pergaulan seks bebas. Ya, maka lit nge percabulan suci nina kira-kira. Si berimbas ku bas masyarakat, seh maka kegeluhen moral tingkah laku kerna si e lebe bukan lagi sesuatu yang tabu, labo haram, malah lumrah iakap. Maka adi si siakap sada bentuk kebebasan, kota Korintilah tempatnya, mage kin. Iya, di kutanta jenda sangat terpenjara kita, mage kin. Adat budayanta pe ngkawal kita enda, apalagi komunitasta ka sebagai kalak Kristen, ras adat timur yang kita warisi bersama, labo saja kita kalak Karo tah kalak Toba ngenca, tapi sebagai orang timur yang sangat menjaga, anem gia setara sembunyi-sembunyi, la ka bo tah sa tertutupi kal si e. Tapi pasti kita tidak merasa bebas adi si siukur sada bentuk kebebasan, penjara nge bage kin. Bage pe bagi singetken ndai, ketatnya persaingan menaikkan pendapatan per kapita, seh maka mungkin segala pekerjaan basi dikerjakan sedemikian rupa, persaingan bisnis ketat, si erbansa lit pengelako si mungkin lanai pandangen iakap ilakoken demi kemajuan secara perekonomian. Di kutanta enda ma la ka bo banci kal bebas kal si e mege kin, la ka bo banci si raup kerinana kal alu la ngukurken kaus kemuhenta daten kai ia mege kin. Malah jumanta pe la banci ate-ateta kal harus si ngukurken kalak bage ka kin si ngena ate Tuhan mege kin. Dari segi persaingan bisnis pe mungkin, sekalipun ketat, tapi justru iakap secara kebebasan berbisnis mungkin lebih terjamin di kota Korinti. Si ertinya adalah banyak kebebasan-kebebasan ekstra banci silakoken i kota Korinti dibandingkan tempat-tempat lain. Secara kegeluhen doni denga langa ikaitken e ras pengajaren kalak Kristen. Jadi la ateta mamang, keadaan Korinti, masyarakatnya sedemikian rupa, termasuk ku bas tentu jadi persinget man perpulungen-perpulungen pe senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan. E maka, Paulus man perpulungen Korinti menegaskan uga orat nggeluh kalak si tek man Tuhan. Payo kal maka kita enda adalah kalak si enggo ibebasken. Terlebih pembebasan e ilakoken oleh Dibata sendiri, alu mereken AnakNa si Tonggal nebusi kita, nangtangi kita i bas iketen dosa ras kematen. E maka kita enggo bebas i bas iketen dosa nari pe, bage pe malah kita enggo bebas i bas undang-undang nari. Sabap lanai bo undang-undang naruhken kita ku surga, tapi perkuah ate Dibata. Em pe si ipertegas Paulus man perpulungen-perpulungen, termasuk kota perpulungen si i Korinti, senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan. Saja ngenca sekali enda, la banci lang iukuri kalak si tek, iukuri kalak Korinti, Kristen Korinti, uga menyikapi kebebasen e. E me, alu nginget hakekat pembebasen si ibereken Dibata man banta, i bas keterpilihen kita, tentuna bage kalak si tek i kota Korinti, sebagai anak-anak Dibata. Sekali nari ilumbaken man banta, kai kin hakekatta nggeluh? Hakekatta nggeluh e me ibebasken, ipasu-pasu guna maba pasu-pasu. Jadi, se i bas kebebasenta ndai, la banci lang singet rusur arah kebebasen e, apakah kita banci maba pasu-pasu? Em ketedehen ateta, em perayakenta, e kin nge tugas panggilenta pe, senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan. E maka, kita bersyukur sekali kita sudah mendapat kebebasan. I bas iketen dosa, i bas kematen nari, termasuk undang-undang. Anem gia, payo kal sisadari bahwa kita anak-anak Dibata masih memakai daging kula si ermasap-masap enda, si Paulus ka nge ngatakensa masih punya keinginan-keinginan si igelari arah keinginan daging. Keinginan daging bage kin. Jadi dia memang perikutken mulihi ka geluh si mbaru e desken penjara man banta bage kin. Adi buen e ngatur kita, tapi bukan itu. Kita enggo ibebasken i bas kerina iketen nari. Hanya saja ngenca, adi bebas kita, berarti memang payo kal banci kap, bebas kap ngelakoken kai pe. Nge kin? Payo nge, payo kal. Tapi nina Paulus, payo nge. Tapi labo kerina erguna. Ini enda si jadi catatenta bage kin. Bebas kal kita erkai pe. Tapi labo kerina erguna. Padahal panggilen Tuhan man banta i bas bebasken kita, i bas iketen kai pe nari, adalah kalak jadi kalak si erguna, me kin baba pasu-pasu e. Jadi alu bage dage, maka kebebasenta ndai simanfaatken untuk ngelakoken yang berguna. Jadi lage silakoken senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan, ya. Adi Paulus ersaksi nina, "Aku pe banci kukataken, bebas kap aku ngelakoken kai pe," nina. Tapi kai nina Paulus? "Tapi la kupelepas kai pe ngkuasai aku." Ngkuasai aku. Adi ibere sesuatu ngkuasai kita, ma mulihi ka terpenjara. Sentabi perban bage kota Korinti ndai, bage kin. Katakenlah pergaulan bebas, seks bebas ilakoken. Tapi ketika kita bengket ku bas, ras e enggo mendikte kita, me, e pe menjaraken kita. La kenca bage lanai sekap meriah, la kenca bage lit kap si benenta, la kenca bage lanai sekap senang, la kenca bage mberat siakap, la kenca bage, bage kira-kira. Adi bage, itu pun menjadi suatu keterpenjaraan ka mulihi. Me, ketergantungan nina pe, me, penjara ka nge. Sentabi banta Mamre. Enggo isap teh pe banci kap mpenjaraken. Adi ketergantungan kita nandangi isapta, e pe kap nggo desken penjara man banta, bage kin. E maka, Paulus menyikapisa, "Aku enggo bebas, tapi la kubere kai pe ngkuasai aku," nina. Nah, si kulakoken adalah kai si erguna. Jadi, e pendilo, motivasi, e kesenangan, e keriahen ngelakoken si erguna, bage kin. Jadi, bukan keterpaksaan nari. Jadi, em pe bedanta ras kalak si i teruh undang-undang denga. Uga e, kalak si teruh undang-undang pe cukup luar biasa kap secara moralitas, banci kataken seh kal mehulina. Kalak Israel dengan Tauratnya, 10 pedah Dibata ndai. Di kehidupan sesama lebe, "Hamati orang tuandu," nina, bage kin enda. "Ola munuh, ola nangko, ola erlua-lua, ola menggai sikerajangen kalak, ras seterusna kerina ndai. Jadi dalankenna ah ndai, situhuna kedapaten dia adalah sebagai orang yang baik. Bage kin. Tapi ilakokenna e oleh karena aturen. Ilakokenna lit perasaan merawa kerna Dibata, atau masyarakat jelma si nterem mengkucilkan ia. Jadi perasaan didikte ndai nge maka lakokenna, lakokenna nge la ia munuh. Tapi labo perbahan bebas ia memilih pilihan untuk tidak membunuh, tapi perbahan peraturen ngatur ia la banci munuh. Beda kita kalak si enggo ibebasken. Kita enggo bebas. Labo ka memang bebas munuh, bage kin, sebab tugas pengilenta e ma bebas ngelakoken si erguna, e maka ngelakoken si mehuli ndai, labo rasa terpaksa kita dalam kebebasenta siakap kita ngelakokensa kai si erguna ndai. Bukan karena aturan. Ya, dan dia kadang-kadang, ya, puji Tuhan, lit ka aturen, sebab aturen e kadang-kadang mengingatkan kita uga orakta nggeluh si enggo ibebasken Tuhan. Anem gia, bukan karena aturan itu kita melakukan ini dan itu, tapi karena kita sudah dibebaskan, diselamatkan oleh Tuhan, kita melakukan perbuatan-perbuatan dalam kebebasan kita tentang hal-hal yang berguna. Bage senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan. E maka, lebih jauh i bas nats peduaken ikataken nina, lit kalak ngatakensa kai pe kap banci lakoken, mulihi nats ndai iulihi nina, tuhu, tapi labo kerina erguna. Kai pe banci ilakoken, tapi labo kerina pehuliken. Nah, ada kata tambahan. Erguna, pehuliken. Bage kap kira-kira, bage kin? Si ilakoken kalak Korinti ndai, banci kang lit erguna, tapi la pehuliken. La pehuliken, kira-kira, bage. Tah labo erguna pe. Erguna kang tasa, guna periahken ukur, tapi labo pehuliken. Ncedai malah. Jadi bukan itu yang kita lakukan melalui kebebasan si ibereken Tuhan, senina Mamre si ikelengi Tuhan, bage kin. Tuhu, tapi labo kerina erguna, kai pe banci ilakoken, tapi labo kerina pehuliken. Ola ise pe ngukuri untung man bana saja, tapi inget pe ngukuri untung kalak si deban, e kap maba pasu-pasu ndai. E maka melakukan dan tidak melakukan pun adalah dalam rangka jadi berkat bagi orang lain. Ngerana kita soal pantangen umpama. Man banta kalak si tek man Tuhan, lanai bo kal pantangen nari. Sebab kerina tinepa Dibata nina kita anak-anakna, berhak kita. Termasuk, ya, daging tertentu, e me ciptaan Tuhan, banci sipan. Banci sipan. Tapi ternyata lit harus silakoken, labo ban pantangen, tapi pantang man banta. Ja pantangna e? Pantang kal man banta pangan e adi sipan e tondel ukur kalak. Adi sipan je mutah ia. Ia. E kap si memadin. E kap engkuasai diri nina ndai. Tempa kita penjara ka, ma bage kin enda. Enggo ka aturen kalak ka, bukan. Labo ia ngatur kita la banci sipan e, tapi tugas panggilan kita untuk menjadi berkat ndai. Tondel kal ukurna, ula sipan. Lit kap pangan ah ndai, lau padah daging si singetken gelar istilah haram bage kin. Lit pangan, kalak Karo teh nang kuakap mbatar, mbatar. Jenis kidu ah ndai bas buluh. Pepulung ah ndai, lala ban nacemna, pas ban cinacurna, sikap penggule, itangas ia, nterem kal si ntabuh kapna ndai. Janah bicara panna tah ntabuh nge banna, nge kapna, bicara cubakenna. Saja lit kalak la nggit cubakensa, pe so idahna ndai, ih, panganina kal nipe-nipe dah nina, mutah ia, e ulin malah sipan. Labo wan pantang mbatar ah ndai, bage kin. Lit daerah tentu i negerinta enda, sada kehormaten kal man bana menyuguhkan suatu makanan yang berasal dari daging si igantungken seh berengan. Berengah ndai itampungna. Itampungna berengah ndai, enggo kai bedana si mbatar ndai situhuna e bage kin. Berengah ndai itampungna, ah ndai me iolah jadi makanan, itulah makanan kehormaten man temu e. Bage me, bage kin enda. Pahamna ndai banci kaus kemuhenta e mutah. Jadi erdandanken tondel ukurna mutah ia e, e maka jadi pantang man banta, labo ban pantangen. Bage pe hal-hal si debanna engkai e, sekali nari erdandanken kita ibebaskan. Ras kebebasenta e maba pasu-pasu man kalak si deban, senina Mamre si kelengi Tuhan. Mungkin enggo banci sitangkap pesan teks bahan PA-nta enda e nge kin. Adi ikaitken ras IT, e pe bage nge. Lit sada istilah muncul genduari. Adi ieja ah ndai, PHUBBING. Pubing, pabing, nina istilahna nge kin. Kai ah ndai? Situhuna adi lit kalak si bage ah ndai, tondel nge ukur. Uga tondelna? Ngerana ita ras kita, HP-na lalap dadapna, bicara anak, tapi si perkuah ntah kai nge, lalap HP-na dadapna. Tondel nge ukurta e, mage kin. Kita pe bage ka nge. Kita pe bage ka nge, mage kin nina. Pak, nina anakta e, mage, ntah kai ndia atena, ergan kang siakap HP-nta misalna. Situhuna e pe enggo tondel ukurna, pantang nge. Jadi alu bage, jadi rambu-rambu man banta, bas bebas kita make HP, engkai maka lang. Tapi ben HP-nta ndai tondel ukur kalak, ma perlu ka si amper banta senina Mamre si kelengi Tuhan. Ape ka erjumpaken anak-anakta. Maka lit statement-statement bas si berkembang bas medsos pe lit nge mage kin enda. Adi pekpek kalak anakna erdandanken HP-na, mbue kal nina. Tapi pernah nge si pekpek HP-nta erdandanken keleng anakta? Itu dia jadi perunungen man banta, senina Mamre si ikelengi Tuhan nge kin. Maka er-HP la pantang. Tapi banci jadi satu saat menjadi pantang man banta ketika arah e tondel ukur kalak. Soal pabing ndai nde lebe mage kin, pe pabing ndai tah pas kuban ngoge selaku tehe. Ertina hurufna adalah adi ieja secara bahasa Inggris, PHUBBING, pubing, pabing, mage kin. Tondel nge ukur kalak, mage kin nina. Uga pe je percakapen, HP-na lalap kitna misalna, tondel nge ukur. Tutus te tandai ngerana, ya, la adi atena pe, game kira ka. Kita pe bage ka nge, tondel ka nge ukur anakta adi sangana nde lit curhat kal atena. Dongkel ka siakap ia aturta er-HP misalna, tah lit game online, tah lit ka nonton YouTube, tah kai ka sangana si debanna, si jadi keriahenta ka, senina Mamre si kelengi Tuhan. Secara tampilanna. Bage ka pe isina, so ibabai kita sekuje ka mage kin. Isina ka, termasuk status-status yang kita posting. Jadi pasu-pasu nge man kalak ntah lang. Adi lang, la erguna. Ape ka merugiken. Tidak dilakukan. Lang bebas kita memposting. Tapi apakah postingan kita e labo erbansa tondel ukur kalak? Maba pasu-pasu dage mamana, ayo, ayo, postinglah. Begitu kira-kira senina-senina Mamre si kelengi Tuhan. Alu bage dage, maka di segala lini enggo banci sicakapken uga kita ngelakoken kebebasenta. Erdahin pe, bebas nge kita. Tapi apakah arah pendahinta erguna, pehuliken? Adi merugiken, ngadikenlah. Janah adi la erguna saja pe, perlu iukuri uga maka sali jadi erguna. Dage senina-senina Mamre si kelengi Tuhan. Janah guna mempertegas bahanta enda arah kalimatta masing-masing, lit isikapken man banta pokok diskusi. Mari kita banci ber-share arah WA grupta, bas Mamre PJJ-nta misalna. Sada, nina, uga nge pemahamenta kerna kebebasen si ertanggung jawab erpalasken bahan ogenta sendah. Cubaken dage pendapat sibagiken arah WA grupta, adi perlu nge diskusiken, coba kita saling bertanya jawab, labo berdebat. Nah, kerna topikta enda. Si peduaken nina, turikenlah arah pengalamenndu i bas ermedsos, hal-hal kai nge si erguna man bandu. Kita pe kap sieteh nge erguna man banta tah lang, mehuli tah positif. Postingan-postingan si lit bas medsos si megati idahndu. Janah apai ka si la erguna akapndu, tah pe merugiken. Alu bage enggo banci kita erbanding kari mage kin, apai nge erguna man banta, apai la erguna. Alu bage ketika kita tampil mengangkat statusta di postingan-postingan kita, enggo silakoken kebebasan yang bertanggung jawab, sebab kita dibebaskan untuk melakukan hal yang berguna ras si pehuliken. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas bahan PA si enggo dalami kami. Peingetken man kami, Bapa, labo kami la lit si menjarakensa, tapi enggo bebas kami. Tapi kebebasen kami ilakoken kami e me guna ndalanken kai si erguna ras pehuliken rikutken peratenNdu. Bapa si ni Surga, KesahNdu si Badia pengasup kami, guna nggeluhken kataNdu e termasuk nandangi anak-anak kami kerina, i bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami. Amin. Senina-senina Mamre si kelengi Tuhan, rikutken semalna, i bas kita er-PA, sisehken persembahenta man Tuhan. I bas kita nehken persembahenta enda, siendeken ende-endenta nomor 323, 323, siendeken ayat 1 ras ayat 2. Sura-sura daging lawanlah tetap, jadilah kam talu tambah gegehndu. Sura-sura jahat simbaklah tetap, ngaraplah man Yesus, tentu kam menang. Pindo gegeh man Tuhan, gelah kam lalap patuh. IbereNa kita menang, menang ras senang. Tadingken si jahat, olangi dosa, ukurndu meciho, la ercinengga. Pake kebenar, nggeluh bas terang, ngaraplah man Yesus, tentu kam menang. Pindo gegeh man Tuhan, gelah kam lalap patuh. IbereNa kita menang, menang ras senang. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Terpujilah Kam, o Bapa si ni Surga, bujur mengkah ate ipersembahken kami man baNdu. Sebab malem kal ate kami, i bas kebebasen si enggo iberen Kam man kami, kami beraktivitas, rikutken gegeh, kengasupen, kesempaten, ras ingan si ibereken Kam man kami kerinana. Ras ergiah-giah, ersemangat kal kami i bas ndahikensa pe. Sabap labo kami igejap, iperbudak, idikte, ipaksaken. Tapi alu kebebasen lakoken kami pendahin-pendahin kami tep-tep warina. Malem ate kami ndalanisa, janah i bas paksana cidahken Kam ka ulih, Bapa, si erbansa ersimparna keriahen ukur si jadi bas kegeluhen kami. Bapa si ni Surga, terpuji kami bas si e. Janah paksa enda pe malem kal ate kami bas kebebasen kami. Turah ukur kami mereken persembahen. lako mpermuliaken Kam, bage pe guna perdalinen gerejaNdu persadan kesaksin pelayanen, terkhusus i bas Mamre pe. Jenari endesken kami tole diri kami, jabu kami, dahin usaha ras kerina aktivitas kami, gelah kerina e banci kesempaten man kami guna menikmati kebebasen kami. Ndahiken dahin e alu bebas, tapi tuhu-tuhu rukur kerna si erguna ras si pehuliken. Alu bage malem ate kami katawari paksa pe Bapa, lit i bas penenggu-nenggu ras pembabaindu ras pemasu-masuNdu. Jenari i bas paksa enda ertoto kami ku Kam kerna teman-teman kami si terkhusus terpenjara denga alu kinigiten-kinigiten daging bekas itawin penguasa kegelapen. Gelah alu penampat KesahNdu si Badia, iayukenna pebebasen si lakoken e, ilawanna e, seh maka merdeka ia, lanai ngelakoken i bas peraten si iblis, peraten kuasa kegelapen. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda ertoto kami ku Kam kerna teman-teman kami si lit denga i bas pemulihen kesehaten. Mari Bapa, pasu-pasu Kam ras pulihken kesehatenna, janah bereken tetap semangat man bana. Bage pe perdalanen gerejaNdu, endesken kami ku bas tanNdu, Kam numpak-numpaksa Tuhan, gelah i bas kerina keadaan kedaten kami banci nehi sura-suraNdu e alu bebas. Persadan kesaksin pelayanen, em hakikat gerejaNdu banci idalanken alu mehuli. Pasu-pasu Kam kerina kemahenNdu serayan ras pengurus-pengurus kami pe, gelah alu bage kami banci ersada arih perukuren i bas ndahikenca. Bapa, PA kami berikut pe endesken kami ku bas tanNdu, atanken kami ras pedauh abat alang ras pasu-pasu pe. Jenari endesken kami kerina pergumulen kami paksa genduari enda, gelah min kuasaNdu nangtangisa, Tuhan. Pasu-pasu disiplin protokol kesehatan si dalam kami. Pasu-pasu proses vaksinasi gelah berhasil dengan baik. Bage me pe Bapa, bangsa negara kami enda, endesken kami ku bas tanNdu, terkhusus pemerintah kami tingkat pusat seh ku daerah. Jam Kam seh maka terbuatsa kebijakan guna idukung kami ras-ras, dalanken kami guna kiniulin kami ras-ras Kam. Terpuji Kam, Tuhan. Cukupi kami kerina alu kuasa kekelengen ras pasu-pasuNdu, seh maka la kekurangen pe menikmati kebebasen kami ngelakoken si erguna ras si pehuliken. Enda me pingko-pingko pertoton persembahen kami pe. Endesken kami i bas AnakNdu si erkuasa, Tuhan kami, Jesus Kristus, Selamat kami, si enggo ngajari kami pe ertoto, ning kami me ras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si bere kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah, salam sehat man banta kerina, senina-senina Mamre, PA-nta enggo dung, seh jumpa ka kita i bas PA-nta berikutna, Dibata tetap si masu-masu kita. Amin.